Leo, el pequeño camión. Está lloviendo muy fuerte y hay mucho viento. La tienda de Lifty tiembla. ¡Qué bueno que Lifty pudo resguardarse dentro! ¿Qué es esto? Este letrero está por caerse. ¡Ay, no! Se cayó en la calle frente a la tienda. ¿Qué está haciendo Leo? Ya paró de llover. Hola, Leo. Lifty necesita de tu ayuda. Él no puede levantar el letrero solo. Está muy pesado. No te preocupes, Lifty. Leo te ayudará. ¿Qué vamos a construir hoy? Son las partes de un helicóptero. Cabina amarilla. Techo verde con eje. Cola. Asientos de pasajero y de piloto. Panel de control y palanca de control. Parabrisas. Puertas. Rotor principal. Eso levantará el helicóptero en el aire. Patines de aterrizaje. ¿Todo listo? No. Tienes razón, Lifty. Está faltando la hélice de la cola. Leo la va a ir a buscar. Me pregunto quién la tomó. ¡Los robots! Están jugando con ella. Leo, ven rápido. Robots, necesitamos la hélice de la cola para terminar el helicóptero. ¡Vamos! Pongamos la hélice de la cola en su lugar. ¡Hecho! ¡Despegando! ¡Buen trabajo! Ya está arreglado, Lifty.
Muchas gracias, amigos. Melones. Patatas. Ya están cargados todos los coches del tren azul. El tren se marcha. Mira, un submarino, un tractor, bolos, leche, heno, sandías y verduras. ¿Podrá subir la colina? No, no puede. Lleva demasiado peso. El tren se para y vuelve a bajar la colina. ¿Y ahora qué? Robot, ¿se te ocurre algo? Hola, Leo. ¿Nos ayudas? Leo está cargado con piezas de una locomotora grande y potente. Vamos a montarla. Una plataforma gris. Coloquemos las ruedas. Una cabina espaciosa con el panel de control. Ventanas y puertas. Un compartimento para el motor de diésel. El motor. Escaleras. Depósitos de combustible. Las luces y el faro delantero. La locomotora está lista. Es hora de desenganchar los coches del tren de vapor azul. Pongamos la locomotora en las vías. El camión de combustible ya está aquí. Ahora, a llenar la locomotora. Los depósitos están llenos. Gracias, camión de combustible. Robot, ya puedes salir. ¡Vaya! Nos hemos olvidado del mecanismo de enganche. Tenemos que encontrar dos piezas para unir la locomotora a los coches. Leo, ¿sabes cómo son? ¿La rueda? ¿Estás seguro? No. ¿Y esto?
No. Esto es lo que necesitamos. Pongámoslo en su sitio. ¡Ya está! La locomotora está avanzando con los coches. ¡Qué rápida! ¡Bien! El tren está subiendo la colina. ¡Buen trabajo, Leo el camión! Esta es la excavadora Capu. Hoy, él y la apisonadora van a construir una pista. ¿Lo oyes, Capu? La avioneta está a punto de llegar. La avioneta ha aterrizado. ¡Genial! Parece que todos los robots quieren subirse a la avioneta. Chicos, la avioneta es demasiado pequeña para todos. Leo, ¿qué has traído? Construyamos un avión de pasajeros. Este es el fuselaje, el cuerpo central del avión. La parte delantera, con la cabina. La parte trasera. Estas pequeñas alas de la parte trasera se llaman estabilizadores. Las alas las puertas y las ventanas. El chasis. Falta algo. Los motores. Van debajo de las alas. Vamos a buscarlos. Hola, Lifty. ¿Vendes motores de aviones en tu tienda? Escoge, Leo. ¿Es esto? No. ¿Y esto de aquí? No. Estos son motores de avión. Leo, llévatelos.
Vamos a unir los motores a las alas. 1, 2. ¡Listo! Ahora todos los robots pueden volar. ¡Ajá! ¡Bienvenidos a bordo! El avión está listo para despegar. ¡Enciende los motores! ¡Allá vamos! Oh. ¡Hasta la próxima, Leo! ¡Cuánta nieve! Scoop, ¿estás construyendo un castillo de nieve? El robot quiere jugar. Cuidado, robot. Leo, mira. El robot parece Papá Noel. ¿A dónde vas? ¿Cuántas piezas? Vamos a construir una motonieve. Robots, ¿por qué os lleváis los esquís? Los necesitamos para la motonieve. Vamos a colocar las piezas grandes en la base de la motonieve. El capó. El asiento. La motonieve necesita un motor muy potente. Vamos a instalarlo dentro del capó. Aquí tenemos el manillar. El parabrisas para protegernos del viento y la nieve. Y aquí están las ruedas, muy parecidas a las del tractor. Permiten que la motonieve pueda deslizarse con facilidad por la nieve. Los amortiguadores. Los faros delanteros y traseros. ¿Cuántos hay? ¡Ya está! Ahora necesitamos los esquís. Leo, los tienen los robots. Ve a por ellos. Aquí están. Quieren esquiar por la pendiente. ¡Qué rápido van! Robots, tenemos que acabar de montar la motonieve. Devolvedle los esquís a Leo. Nuestra motonieve está lista. ¡Funciona de maravilla! ¡Guau! ¡Increíble! Robots,
¿Queréis dar una vuelta en la motonieve? Venga. Agarraos fuerte. ¡Qué divertido! ¡Mira! Leo, el camión conduce en el patio de recreo. Y esta es una parada de autobús. Me pregunto qué construirá Leo hoy. ¡Descarga las piezas! Leo, ¿construirás un autobús? ¡Qué hermoso! ¡Vamos a armarlo! Asientos de pasajero. El salpicadero. El volante. Ruedas. Dos puertas. Luces traseras. Faros delanteros. ¿Qué es lo que falta? Por supuesto, el techo. ¿Puedes encontrarlo? No, no está debajo del tobogán. Tampoco en el columpio. El techo está en el arenero. ¡Leo, lo encontraste! Ahora pongamos el techo en el autobús. ¡Bien hecho, Leo! El autobús llegó a la parada. ¡Mira! Formas geométricas. Paralelepípedo, cilindro y cono. Las puertas se cierran. ¡Hasta la próxima, Leo! Una grúa está conduciendo hacia el lago. Tiene un muelle. Ponlo aquí, grúa.
Y ahí viene Leo. Me pregunto qué construirá hoy. ¡Descarga! ¡Vaya! Estos son las piezas de un barco. Oh. Un casco azul. Los tablones y la cubierta. La cabina del capitán. Ventanas redondas. Se llaman ojo de buey. Una chimenea. Oh. Una hélice. Un timón. Para controlar la dirección del viaje. ¿El barco ya está listo? ¿Dónde está el timón? El capitán lo necesita para dirigir el barco. ¿Tampoco tiene salvavidas? No puedes navegar sin uno. Leo, ¿podrás encontrarlos? Los capitanes ya están ahí. ¡Date prisa, Leo! Hay un salvavidas colgado en ese árbol. ¡Cógelo, Leo! Y este es el timón. Saquémoslo del arenero. ¡Un momento, robots! El timón va aquí y el salvavidas aquí. ¡Listo! ¡Empujemos! No, los robots no tienen suficiente fuerza. Una grúa fuerte nos ayudará. ¡Gracias, grúa! La hélice está girando y el barco ya está navegando. ¡Robots, subid a bordo! ¡Buen viaje! ¡Bien hecho, Leo! Esto es una maleta. El robot está haciendo la maleta para irse de viaje con sus amigos. ¡Eso es! ¡Perfecto! ¡Cabe todo! Y aquí está el tren en el que van a viajar los robots. ¡Deprisa! El tren está a punto de salir.
Vaya, el tren se acaba de marchar. Llegáis tarde. Los robots están tristes. ¿Qué pueden hacer ahora? ¡Hola, Leo! ¿Podrías ayudar a los robots? Han perdido el tren y tenían muchas ganas de irse de viaje. ¿Los puedes ayudar? Bien. ¿Qué es lo que lleva Leo? Un marco azul. Ruedas. Guardabarros. Dos asientos y una mesa. ¡Guau! Y ahora Leo está colocando una cabina. Con ventanas. Y el techo. Parece una caravana. Ahora vamos a instalar la puerta. Y un toldo. ¡Ya está! Leo, la caravana no se puede conducir por sí sola. Necesita un coche en la parte delantera. ¿Elegimos uno juntos? Los robots ya se están poniendo cómodos. ¡Oh! ¡Cuidado, robot! Leo ha llegado al garaje. ¿Qué tenemos aquí? Vamos a ver. Una segadora. Una hormigonera. Un camión de bomberos. Un coche con remolque. Un camión de la basura. Leo, ¿qué vehículo puede remolcar la caravana? Claro, el coche con remolque. ¿Lo probamos? ¡Funciona! ¡Bien! Gracias, Leo. Adiós. Hasta la próxima. Por la carretera van conduciendo coches de diferentes colores. Aquí tenemos un scooter y un jeep. Están haciendo una carrera. El jeep va en cabeza, pero la scooter le ha alcanzado. Este es Lifty. Lifty, delante hay un puente. ¡Con cuidado! ¡Ups! El jeep empujó a Lifty y la caja cayó al agua.
¿Qué hacemos? ¡Hey, Leo! ¿Sabes cómo podríamos coger la caja? Leo tiene piezas en su remolque. ¡Oh! Parecen las piezas de un submarino. Primero, el cuerpo y la parte trasera. Ahora las ventanas. 3 en cada lado. Una gran nariz de cristal. La hélice. Esto permite al submarino moverse bajo el agua. Tenemos un gran brazo mecánico con el que podremos coger la caja. Está casi acabado. Ahora necesitamos encontrar el periscopio. El periscopio son unas gafas especiales que nos permite ver lo que ocurre bajo el agua. ¿Dónde está el periscopio? ¿Pala? ¿Rueda? ¡Correcto! ¡Ya lo tenemos! Ahora, el submarino está acabado. La grúa nos ayudará a poner el submarino en el agua. Lifty, no te preocupes. Dentro de poco recuperaremos tu caja. ¡Ahí está! El brazo mecánico cogerá la caja. Gracias, Leo. ¡Hasta otra! Aquí tenemos a Leo. Lleva en su remolque nuevas piezas. Y aquí está el amigo de Leo, Lifty, la carretilla elevadora. Lleva unos bloques. ¡Qué trabajo más duro! Lifty necesita llevar bloques al otro lado del río. Y para eso tiene que cruzar el puente. Leo, por favor, ¿le puedes ayudar? Veamos qué es lo que tiene Leo.
Con estas piezas, podemos construir un aerodeslizador, cojín de aire, chasis, volante, asiento del piloto, compartimiento de almacenamiento, luz frontal, cobertura para el ventilador, aletas, falta algo. La hélice del ventilador. Leo, ¿la puedes buscar? Mira cuántas cosas hay en la casa de Leo. Lo que buscamos debe de estar en alguno de esos cajones. ¿Pero en cuál? Sí, perfecto. En ese. ¡Vamos! Coloca la hélice en su lugar. El motor funciona y el cojín de aire se está inflando. ¡Todo listo! Nuestro aerodeslizador puede flotar en el agua y deslizarse. Lifty, carga los bloques. El aerodeslizador los llevará al otro lado del río. ¡Excelente! Muy bien, Leo. Este es Leo el camión. ¡Hola, Leo! ¿Quieres que hagamos algo divertido hoy? ¿Qué iba a construir Leo? ¿Cuántas piezas? ¿Espejos? Un faro. Un mango. Un manillar. Vamos a unir las piezas, Leo. El asiento con la pieza azul.
El manillar va en el panel frontal. Ahora, las ruedas. Las traseras. Y las delanteras. Mira, hemos construido una scooter. ¡Qué guay! Vaya, Leo. Falta un mango. ¿Puedes ir a buscarlo? Primero, miremos debajo del tobogán. No está. ¿Y por aquí? Nada, tampoco está. Dos conos. Quizá esté debajo de esos conos. Tampoco. Mirad, por ahí viene Lifty. Hola, Lifty. Estamos buscando un mango. ¿Lo has visto? Aquí está. Y el maletero también. Gracias, Lifty. Leo, vamos a poner el mango. Nuestra scooter ya está lista. El manillar gira. Y el maletero se abre. ¡Bien! ¡Qué rápido va la scooter! Y mira cómo esquiva los obstáculos. ¡Fantástico! Leo, has hecho un gran trabajo. ¡Hasta pronto! Esto es un parque. Y este es Leo el camión. ¡Hola, Leo! ¡Mira qué coches tan monos! Hoy, Leo va a construir un camión transportador de coches. Estas son las piezas. Vamos a empezar. Primero, vamos a montar la parte delantera del camión. 2 asientos. Ahora, las ruedas. 2 en un lado. 2 en el otro.
El tablero de instrumentos. El volante. El parachoques. ¡Oh, no! ¡Se cae! Necesitamos una cabina para sujetar el parachoques. ¿Vamos a buscar la cabina, Leo? ¡Guau! Leo ha encontrado las cabinas de 3 vehículos diferentes. Escoge una. ¿Esta es la adecuada? No. ¿Y qué hay de esta? No, es una elevadora, no una cabina. ¿Y esta? ¡Sí! ¡Buen trabajo, Leo! Vamos a unirlo todo. ¡Genial! El camión transportador de coches ya está casi listo. Y aquí están las plataformas para los coches pequeños. ¡Coches, subid! 1. 2. 3. 4. ¡Bien hecho, Leo!